To gahori business tu kinaka kuri ase aru gahori tu kinaka laga type ani na moikhan bikai ase, apni khan etu dikhai di ase. Gahori tu ekdam bhal price te di ase, ekdam reasonable price te di ase. Aru etu tu Wakching town te bi available ase, bosti te bi available ase. Kiman jon ba gahori lobole mon ase, ami ba description te moi la contact number bi dibo. Aru etu bi call kurina apni khan gahori lobo ahibo. Gahori tu ekdam bhal price te di ase. Aru gahori tu apni khan ba bhabia ba bi beyond expectation bhal bichol la gahori pabo koina apni khan ke janai di ase. Etia kha olop solop dikhai dia tu gahori enaka bhat bi enaka kha khan ase koina apni khan ke dikhai di ase. To jodi apni khan gahori etu piglets lobo koise koile to ekdam reasonable price te di ase. Wakching te pabo, town te pabo. Moi contact number tu moi description te dibo. Etu ke sai kena apni khan like kuri na, comment kuri na lobo koile to location tu under Mon district, etu sub division, Wakching town te ase dei. Wakching town te aru Wakching village te pabo koina moi short introduce kuri ase. To bhal lagise koile to piglets lobo koile to moi la osor ahibi dei koina apni khan ke moi introduce kuri ase dei. Aro town ke etu jaga te pabo dei. Sabi dei, gahori khan sob etu ase dei. Chalo, chalo, chalo. Ene dikhabo dei. Kali porsu gura dekhun sob komi jabo ro. Aru time di. Hoi, ekdam ana time niki etu saman. Etia etu Kamal. Hoi, hoi. Etu over nohoi. Koi thaka to. Gahori to ekdam bhal bhal ani na ase dei. Bikai dia laga khushi pabo laga nohoi. Ase dei, ase dei, gahori to. Lop. Ase dei, gahori to. Bhal lage ga. Enaka khan ase dei, etia. Hippopotamus gahori, gahori tu ro.